Bolehkah orang Malaysia masuk Israel? Israel? Yo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, bertemu lagi guys di channel Geng Jebeng. Wah, Geng Jebeng, Jebeng atau Jebeng, itulah ya. Channel Mat Indun yang selalu membahas atau mereaksi video-video daripada Malaysia. Geng Jebeng, welcome. Welcome to Geng Jebeng atau Geng Jebeng, apalah itu ya. Ya, kenapa saya berkata seperti ini? Karena kemarin itu kebetulan saya melihat ada satu komentar, ya inilah ya geng-geng Jebeng yang selalu mereaksi YouTuber atau video-video dari Malaysia, geng-geng Jebeng-Jebeng yang tidak tahu diri. Yang selalu apa namanya ya, cari views Malaysia. Waduh, nggak apa-apa guys ya, karena rame juga yang meminati geng-geng Jebeng seperti kami, seperti saya ya. Rame juga yang berbuat baik kepada kami ya, geng-geng Jebeng, geng-geng Mat Indun. It's okay, nggak apa-apa guys ya. Tidak mengapa ya. So, saya ucapkan terima kasih ya kepada kawan-kawan yang masih setia sekali ya untuk selalu memantau atau melihat, menengok, follow ya, mensubscribe channel daripada Wak Lonjong Geng Jebeng Mat Indun. Oke guys, nggak apa-apa ya. Ya, jadi langsung saja ya, tanpa membuang masa. Ini sepertinya videonya agak sensitif, tapi sangat menarik kalau kita kongsi ya, kita reaksi bersama-sama guys ya. So, sebenarnya sudah lama sekali ya ada beberapa orang ini yang teringin sangat untuk saya mereaksi video channel daripada Rare TV guys. Nah, Rare TV ini hampir sama ya dengan video Fikri Zamri. Jadi selalu jalan-jalan, vlog ya di tempat-tempat wisata, tempat-tempat perjudian ya. Tapi ini lain guys. Ini lain ya. Rare TV ini dia jalan-jalan guys ya di tempat ini guys. Nah, ini ya. Tajuknya adalah wow. Bolehkah orang Malaysia masuk Israel? Israel? Oke. Tahan dulu ya. Kita tonton sampai selesai ini macam mana videonya ya. Tapi sepertinya cukup menarik ini guys ya. Aku tidak menyangka dan tidak pernah membayangkan sebelumnya ini macam mana suasana Israel ini. Ada apa dengan Israel ya, dan apakah boleh orang Malaysia ini masuk Israel ya? Kita langsung saja tonton videonya sampai selesai guys ya. Macam mana ini ceritanya, bagaimana videonya guys ya. Tapi sebelum itu guys, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan ya, dari Mat Indun, dari Mat Jebeng. Untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat guys ya, hanya sekedar mengingatkan jangan lupa sholat dulu ya. So, langsung saja kita mulai videonya seperti apa. Dan video ini guys saya kutip dari Rare TV guys. Betul ya, aku ucapannya Rare ya. Rare atau Rare. Tapi sepertinya Rare. Wah, Rare banget nih. Wah, Rare TV ya. Berpayung di bawah langit Al-Aqsa. Oh, ya. Oke. Dah sampai dia kena berhenti. Ini ke Palestina sekalian ya. Alhamdulillah kerana direzekikan juga oleh Allah untuk menampak masuk ke Masjidil Aqsa. Wih ya, Masjid Aqsa guys. Ya, Rare TV, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari Waalaikumsalam. ini kita bersama-sama lagi dalam siaran Rare TV Sembang Travel. Dan kita akan bawakan semua pada hari ini ke satu tempat yang paling kita suka nak pergi, tetapi sangat kontroversi. Dan kita harapkan semua penonton bersikap terbuka, berhati terbuka untuk meraihkan pandangan-pandangan yang berbeza. Melalui Bayan Linnas yang ke-15, hukum menziarahi Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa
pada masa kini. Walaupun pandangan ini sebenarnya ditentang oleh sebahagian daripada ulama-ulama yang mempercayai bahawa berziarah ke Masjidil Aqsa akan menyebabkan satu proses normalisasi ketuanan Israel yang pada waktu ini sedang menguasai Al-Aqsa. Pertama sekali saya ingin berceritakan tentang pengalaman saya sendiri, bagaimana challenge untuk kita masuk ke negara Palestin. Ijtihad kita mengatakan ini adalah negara Palestin, walaupun dalam surat beranak yang diperakui oleh United Nations, negara itu ialah Israel. United Nations menganggap Palestin itu hanya sebahagian daripada wilayah di dalam negara Israel, bukan Israel berada dalam wilayah Palestin. Apabila peristiwa An-Nakbah, pengusiran beramai-ramai orang-orang Palestin keluar daripada negara Palestin, bagi mereka yang mahu memilih untuk tinggal di Palestin, mereka terpaksa menerima ketuanan bernegarakan negara Israel. Padahal orang Islam, orang Palestin adalah tuan rumah pada negara itu, dan kemudian suka-suka orang datang dan menukar namakan negara yang telah wujud ribuan tahun menjadi nama yang mereka ada-adakan. Bagaimana proses untuk masuk ke negara ini, saya akan ceritakan dalam akhir video ini, tetapi saya nak berceritakan bermula daripada border antara Jordan dan juga Palestin. Kalau hari ini saya bercakap tentang kita masuk ke Israel, sebenarnya itu hanyalah setakat perkara yang tercatat di dalam permit kita untuk memasuki negara Palestin ini. Bermakna kalau kita sebut Israel, dia adalah Palestin. Dan kalau kita sebut Palestin, memang ia adalah tanah air Palestin. Kita nak beri Ini ya, pegang kemas dalam hati, Israel ialah Palestin. Palestin tetap Palestin. Disclaimer di sini siap-siap supaya tidak ada slip of tongue yang menyebabkan berlaku perbalahan furuk-furuk yang menyebabkan kecaman dan juga apa saja, kerana niat kita, dalam hati kita, kita membenci Zionism. Semasa di sempadan ni ada satu cerita yang mana kalau nak kata susah ataupun senangnya nak masuk ke negara Palestin ini, semasa di sempadan yang dijaga checkpointnya 100% oleh tentera Israel, sebenarnya dia memakan masa. Saya berada di Allen Bay Bridge, baru saja melepasi Allen Bay Bridge. Jadi yang menjaga ini Israel guys ya, Jordan, dan sekarang menuju ke Israel. Dan di hadapan ni sekarang ni kita tengah beratur untuk masuk ke checkpoint di Israel. Lebih kurang 1 jam perjalanan dari Amman, Jordan. Kejap guys, aku jadi teringat masalah paspor itu guys ya. Kalau tak silap itu paspor Malaysia ini sangat mengharamkan bila ada wisatawan atau turis dari Israel ke Malaysia. Dan begitu juga sebaliknya ya. Tapi aku nggak tahu deh, ini sepertinya boleh ya kalau orang Malaysia datang ke Israel, tapi niatnya itu ke Palestina, bukan ke Israelnya guys ya. Tapi kalau saya silap, tolong boleh betulkan kawan-kawan ya. Oke, kita lanjut lagi guys ya. Melalui satu proses yang mendebarkan sama ada kita akan melepasi ataupun tak. Once kita dah dapat permit yang special permit untuk masuk ke Israel, sebenarnya kita nak risau lagi, dan hanya the rest is just a process. Kami menunggu waktu pagi, memang keluar daripada Amman, Jordan, memang betul-betul awal pagi. Kalau boleh tidak mahu cross border itu melebihi pukul 10 pagi, kerana pada ketika itu dia akan berlaku kesesakan disebabkan oleh lori-lori perdagangan juga akan menggunakan laluan yang sama. Mereka akan check thoroughly satu persatu, every single thing, barang-barang termasuk apa yang kita bawa. Dan tempoh masa kami berada antara semasa clearance di checkpoint Jordan, kami mengambil masa tak sampai 5 ke 10 minit, dan kemudian kita akan melalui no man's land, dan di tengah-tengahnya yang menandakan kita merentasi sempadan secara official yang dinamakan King Hussein Bridge ataupun mereka panggil Allen Bay Bridge. Di hadapan ini, setelah masuk saja ke kawasan Israel, there is no camera at all. Maknanya apa pun rakaman walaupun menggunakan phone adalah satu perkara yang sangat besar dan menyebabkan kita mungkin akan dikenakan tindakan-tindakan yang kita pun tak ingin inilah. Sampai ke checkpoint, kita kena turunkan semua barang-barang kita, apa saja, dan mereka akan pastikan mereka telah periksa semua bas itu kosong, dan bas yang sama tidak boleh
cross border. Selepas checkpoint kita kena ambil bas dari negara Israel. Dan semasa Ini kita berada di tentara checkpoint Israel ini, tadi ya. jangan terkejut sekiranya anda mengumpat-ngumpat mereka di belakang-belakang, mereka faham. Ada yang boleh berbahasa Melayu, ada yang boleh berbahasa Inggeris, berbahasa Arab, berbahasa apa saja yang ada. Sebenarnya ada beberapa peristiwa. Yang pertama sekali, of course lah, semasa kita diperiksa dengan sangat teliti, ada salah seorang daripada jemaah yang pergi bersama kami terpaksa mengambil masa 3 jam untuk clearance. Padahal saya rasa saya yang agak maki Israel berlebihan sebelum ni dekat dalam Facebook ke Instagram kan. Tetapi ada rakan kita daripada Singapura, kalau macam saya yang maki-maki banyak Israel ni, dia orang pun siap ugut lah. Dia orang cakap kata, we know what you write, we know what you talk dan bla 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 semua tu, and we know what is inside your handphone. Jadi masa tu agak-agak goyang juga jiwa, tapi kita punya tekad kita, tak apa, aku buat ini semua untuk Allah, ini untuk kerana Allah. Jadi jangan takut cuma pada Allah. Betul. So berarti kesimpulannya para penjaga checkpoint Israel itu berarti mereka memahami beberapa bahasa, bahkan sampai bahasa Melayu ya. So bila kita maki-maki itu orang Israel ya, itu tahu ternyata guys ya. Oh, I see. Karena ada satu video ya daripada Indonesia, aku lupa namanya itu siapa ya. Nah, mungkin habis ini kawan-kawan boleh tengok ya. Jadi ada orang Indonesia, dia itu memaki tentara Israel. Nah, ini musuh kita guys, ini musuh kita. Nah, ini videonya seperti ini videonya. Ya, ini musuh kita nanti nih. Ya. Kalah ya. Terima kasih. Ya, bagi. Nanti kita bantu mereka ya. Nah, macam tuh ya. Mungkin tentara Israel itu bukan tentara yang menjaga perbatasan checkpoint, bukan ya, tapi itu lebih ke dalam lagi daerahnya. Jadi dia tidak tahu bahasa Indonesia, bahasa Melayu itu nggak paham dia mungkin ya. Oke, kita lanjut lagi guys ya. Pada ketika itu saya lulus dengan cepat saja. Barang-barang saya tidak dibuka dan diperiksa, sekadar scan dan kemudian tak perlu nak dibuka, tak perlu nak check saya, nak perlu check in and out. Dan tengok pasport dengan senyuman, mereka cop pasport tu. Mereka pun pandai senyum juga, tetapi dia saja senyum pada saya. Saya rasa saya tak ingin nak senyum pada mereka kerana kita rasa macam mereka ini sangat jahat. Dan bila keluar berat saja ya, dari berat. situ, Mau senyum kita sama rasa mereka macam itu berat. kita meraihkan satu kemenangan. Kita dapat masuk ke negara kita, iaitu negara tanah air kita, iaitu Palestin. Enjoy lah, ambil gambar banyak-banyak. Pasal ini dah jadi satu achievement. Walaupun ambil gambar dekat checkpoint, tempat yang tak berapa nak ada barang sangat, cuma ada tulis dekat saja pintu tu sajalah. Ditulis ada yang menandakan itu adalah dengan keluarga yang ya. lepas ke negara Bang Saiful ini. Jadi kita seronok ambil gambar, terlupa pesanan. Jangan ambil gambar kerana ambil gambar atau video mereka pasti akan tahu walaupun disorok-sorok, walaupun menggunakan spy pen. Jadi masa tu kita agak cuak sedikit bila tengah-tengah kita ambil gambar, datanglah beberapa orang tentera yang bawa muka garang. Ada tentera lelaki dan ada seorang tentera perempuan yang lengkap dengan senjata buatan Israel X-95. Dia punya senapang tadi tu. Dia muka sangat serius. Salah seorang yang paling besar sekali, dia bertanya, siapa ketua dekat sini? Tolong bagi tahu. Yang lain-lain ni semua tolong delete gambar yang mereka dah ambil. Jadi mereka sempat tengok dekat beberapa kamera yang mana gambar-gambar yang diambil semasa di sepadan itu di-delete depan mata mereka. Tapi mungkin mereka terlupa sebenarnya there are technologies macam mana kita recover balik gambar-gambar yang di-delete dekat kamera depan-depan mereka. Semasa iya, ini bodoh ini. Jadi aku paham maksudnya guys. Jadi misal guys ya, kalau kalian disuruh delete ya gambar-gambar yang ada di phone kita ya, disuruh delete, kita delete semuanya lah. Kita delete semuanya, senang guys ya, mudah. Untuk merecovery itu handphone zaman sekarang itu canggih-canggih guys ya. Jadi ada namanya tempat sampah ya, atau istilahnya tempat recycle, itu bisa dipulihkan lagi. Gambar-gambar, video-video itu bisa dipulihkan kembali guys ya. Jadi senang aja kalau mau memulihkan gambar tersebut ya menjadi ada. Awalnya terhapus ya, terdelete.
diadakan lagi masih bisa, dan caranya tidak hanya satu, tapi ada beberapa cara lagi ya. Hah. Tapi demi keamanan it's okay, nggak apa-apa guys ya. Diturutin aja daripada nanti ada apa-apa kan, wah, bahaya guys ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Semasa di sempadan, kita boleh Oke. nampak banyak kawasan lapang yang tak boleh ditembusi oleh manusia. Malah seekor kambing biri-biri pun Padang sebenarnya periuk tak boleh api. nak merentasi kawasan tu. Kawasan tu memang lapang, seberang sungai Jordan. Kenapa kambing biri-biri pun tidak lepas untuk menerobos kawasan ini? Kerana inilah kawasan yang dipenuhi oleh periuk-periuk api yang dah dipasang sebagai protection kepada sempadan Israel. Oke, periuk api itu apa guys ya? Mungkin kawan-kawan boleh komen ya. Atau seperti ranjau mungkin guys ya. Boleh komen guys ya. Setelah kita keluar daripada Jordan dan masuk ke negara Palestin yang di bawah cengkaman Zionis, satu perkara yang paling berharga dan melebihi harga yang ada pada poket dan juga saku kita, duit wang ringgit kita, ialah pasport kita. Once kita hilang pasport ini, kita tidak akan dapat gantiannya kerana Malaysia tidak ada kedutaan ataupun konsulat di dalam negara Israel. Jadi macam mana kita nak buat emergency passport ataupun emergency pass untuk kita balik, kalau kata yang ini pun kita hilang. Dan Jangan sampai hilang guys ya. Karena ya aku baru ingat ya, karena memang dari pihak kerajaan Malaysia pun juga sama sekali tidak ada duta konsulat yang ada di Israel ya. Jadi tidak melakukan kerjasama sama sekali ya dengan negara Israel. Aku baru ingat aku. Oke. Jadi nggak boleh hilang paspornya ya. Hati-hati ini, bahaya. apa pun berlaku sebenarnya, dia tidak cop pasport kita kerana tidak ada diplomatic relation antara Malaysia dengan Israel. Jadi apa yang mereka beri ialah stiker begini. Stiker ini hanya boleh diletakkan saja, boleh simpan saja, dia tak perlu dilekatkan, cuma kita staplerkan sini. Dan ini adalah yang satu untuk biru ini adalah jalan masuk semasa masuk, dan yang Tidak dicop. pink adalah semasa keluar. Ini adalah kalau kita tengok, ini bukannya cop Palestin. Iya. Tapi inilah hakikatnya kerana apa? Hari ini kita masuk ke negara Palestin yang dikuasai oleh Zionis. Jadi sebenarnya perkara ni pun saya tak tahu. Sebelum pergi sana, saya pun tak tahu. Saya ingat saya nak masuk Palestin, saya tak nak masuk Israel. Tapi rupanya kita masuk ke Israel. Selepas kita melepasi sempadan, bas kita datang ambil kita, dan kita kena ketahui fakta yang mana dalam negara Palestin waktu ini, zaman ini, telah terpecah kepada 3 area. Yang pertama sekali ialah area A. Area A adalah menurut perjanjian Oslo, ia adalah kawasan yang ditadbir sepenuhnya oleh orang-orang Palestin. Area B ialah area yang ditadbir bersama antara orang Palestin dan juga orang Israel. Tetapi of course lah orang Israel yang melebih sudu dari kuah. Dan kemudian yang terakhir sekali, area C. Area C ialah area yang ditadbir sepenuhnya oleh tentera Zionis Israel. Jadi yang kita nak pergi ke Baitul Maqdis, kita akan pergi ke area C, kawasan ditadbir sepenuhnya oleh tentera-tentera Israel. Selepas keluar daripada sempadan tadi, kita pun rasa dalam keadaan yang stressful dan perut pun dah lapar. Tapi hilang lapar sedikit kerana on the way kita nak ke Jericho. Jericho ini ialah sebuah ketamadunan lama yang dah wujud, bandar yang dikatakan tertua di dunia, dan juga merupakan bandar yang terdalam di dunia. Jericho ini sedalam 258 meter dari paras laut. Sebelum sampai di Jericho, ini satu perkara yang sangat priceless apabila kami berkesempatan untuk menziarahi makam Nabi Musa alaihissalam. Inilah salah satu motivasi kenapa kita nak sangat pergi ke Palestin, kerana ada banyak sejarah Nabi-Nabi yang dapat dirungkai, yang kita dapat lawat makam-makamnya semua tu, yang ada di sekitar Palestin dan di sekitar Jordan. Dia lebih dikenali sebagai makam Musa yang berbentuk memorial, bentuk tanda yang dikatakan oleh Nabi SAW bahawa Rasulullah ketika itu dikatakan datang ke sini dan bersolat 2 rakaat untuk memperingati apa yang telah pun dilakukan oleh Musa di sini. Sebelah daripada Nabi masjid Musa, ini adalah Laut Mati. Jujur aku baru ingat sekarang ya, Nabi Musa itu juga dulu ya hidupnya itu ada di sekitar Palestina situ ya. Aku baru ingat aku.
Okey, kalau kita tengok kat sini, bentuk dia macam bentuk makam. Ini Bentuk binaan dalam bentuk kuburan, tetapi sebenarnya Makam dia Nabi bukanlah Musa. bentuk kubur. Tak ada kubur pun di sini sebab orang Islam antara tempat yang dilarang untuk sembahyang adalah di kubur. Okey, jadi masjid ini dibina dan tanda ini dibina hanya untuk memperingati salah satu daripada tempat lokasi Nabi Muhammad ketika dikatakan Isra dan Mi'raj. Baginda lalu dan solat di sini 2 rakaat. Dan ini ditulis sini wa kalamallahu Musa taklima, dan dikatakan Musa berbicara dengan Allah dan Allah pun berbicara dengan dia. Ini yang dikatakan dalam Al-Quran. Ini adalah petikan daripada Al-Quran. Kemudian perjalanan diteruskan untuk ke Menarik Jericho, iaitu sebuah bandar di tebing barat. Biasanya orang altitude mesti pluskan ini negatif 258 meter dari paras laut. Jericho ini terkenal dengan tempat peranginan yang terkenal di negara Palestin sebagai domestic destination. Terutama sekali sebelum ini bukan sekadar orang Islam saja, tetapi orang Yahudi juga rajin ke sana, dan disebabkan itu pada waktu pemerintahan Yasir Arafat dibangunkan sebuah kasino yang bernilai 150 juta US dollar pada ketika itu. Dan kasino itu tidak bertahan sehingga hari ini. Alhamdulillah, ada satu punca air yang terkenal yang masih ada sehingga hari ini daripada zaman purba dahulu yang dinamakan Ain As-Sultan, yang boleh mengeluarkan air sebanyak 3.8 kubik meter setiap minit dan menjadikan Jericho sangat subur. Selamat sampai di Jericho. Lepas kita keluar dari border sebentar tadi, di kawasan kawalan yang tidak boleh kita merakam apa-apa bentuk rakaman, dan now untuk kita. Oke, kalau berbicara tentang Jericho guys ya, entah kenapa dari tadi tuh pikiranku teringat dengan film Iron Man. Ini kita agak keluar dari materi guys ya. Aku jadi teringat dengan film Iron Man ya. Jadi ada satu misil, ini namanya tuh misil Jericho guys. Nah ini mungkin boleh aku letakkan di sini ya. Nggak tahu kenapa aku tiba-tiba ingat aja gitu guys. Saya ingat dengan misil Jericho. Apa ada hubungannya dengan tempat ini Jericho gitu kan? Oke, kita lanjut lagi guys ya. Makan tengah hari. Jadi kalau kata kita berada di Jericho, jangan lupa sebenarnya untuk kita mencuba orange yang terkenal di Jericho itu. Dia punya orange memang sangat juicy dan manis sangat-sangat, walaupun ditanam di kawasan-kawasan yang kita lihat sangat tandus. Jadi bila sampai di sini, kita boleh support ekonomi Palestin dengan kita berbelanja di kawasan Jericho ini. Jericho ini adalah kawasan majoriti orang-orang Islam. And tomato and the agriculture of Jericho, no question mark. Di Jericho kita juga sempat untuk kita meninjau satu kawasan sejarah lagi tentang sejarah Nabi Isa, di tempat Nabi Isa digoda oleh iblis. The city of Jericho is well known for its agriculture and tourism, and all the groups come here to see the city of Jericho, and as well the well-known spring of Elisha, remains of the ancient city of the world, and the Mount of Temptation. Tempat ini dinamakan Mount of Temptation. Dia ada cable car untuk naik ke atas tu, tetapi kita tak sempatlah nak naik cable car di situ kerana kita kena meneruskan perjalanan untuk masuk ke Jerusalem. Berarti guys, kesimpulannya memang sangat banyak sekali ya, ramai sekali para nabi-nabi pada zaman dahulu itu hidupnya ya di sekitar Palestina dan juga Israel ya. Itu patutlah kalau berkali-kali, kalau saya silap tolong dibenarkan guys ya, patutlah berkali-kali dalam Al-Quran itu Bani Israel itu selalu disebut beberapa kali ya, karena ya mungkin ini ya hubungannya guys ya, begitu. Oke. Aduh, ini lama-lama kontennya jadi konten seperti ini guys ya, ketika bulan puasa ini kan konten-kontennya kan macam nih kan, konten-konten tentang dakwah, konten-konten tentang tempat-tempat nabi begitu guys ya. Tapi ini belum bulan puasa, itu oke, nggak apa-apa. Mau mendekati puasa kontennya harus seperti ini memang ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Ini menarik ini. Semasa kita menaiki bas ke Jerusalem, di sini ada berlaku sedikit gangguan emosi. Apabila kita melihat tanah air orang Palestin, saudara-saudara kita, kita lihat di bahagian kawasan penguasaan orang-orang Yahudi, kawasannya disuburkan dengan air-air yang disalurkan secara teknologi tinggi
yang diambil daripada Jordan River dan menyebabkan tanah tandus mereka itu subur kehijauan. Tetapi di kawasan tanah tandus orang-orang Palestin, dia sangat tandus dengan tidak ada teknologi yang digunakan. Itu. Apabila kita berjalan di highway untuk menuju ke Jerusalem, kita akan lihat bagaimana sistem apartheid yang dibuat oleh Zionis Israel ini dengan membangunkan tembok-tembok tinggi. Saya kira ketinggian tembok itu tak kurang daripada 25 kaki dan juga sangat tebal, yang memisahkan antara Israel punya settlement dengan kawasan orang Islam. Dalam kejiranan yang sama pun, mereka ni jenis yang macam tak nak sambung masyarakat. Dia ni rasa takut mati tau. Jadi dia orang kena letak wall yang sangat... Padahal Israel itu apa ya? Bukan milik Israel itu ya, tapi kesenjangannya itu sangat nyata sekali ya. Yang Israel dibagus-bagusin, yang Palestina ini malah dibuat seperti tidak terurus gitu guys ya. Sangat tinggi untuk memisahkan settlement orang Israel dengan orang Islam. Suka-suka hati datang negara orang, lepas tu ambil tanah orang dan kemudian letak tembok tinggi-tinggi macam punya, tak malu. Orang-orang Palestin sendiri, orang-orang tempatan, untuk mereka move daripada satu area ke satu area, walaupun nak balik kampung sendiri, orang kampung saudara mara ke semua tu, mereka akan dicek secara tara di setiap checkpoint yang dilalui. Kalau kita contohnya dari Jericho ataupun daripada sempadan Jordan untuk sampai ke Jerusalem, kita melalui beberapa checkpoint, katakan ada 5 checkpoint secara drive-thru saja. Tak payah berhenti. Aku kok jadi agak sedikit emosi ya melihat kesenjangan seperti itu ya, tembok-tembok. Nah, seperti ini kan perbedaan antara Palestina dan Israel. Aku kok nggak tahu kenapa jadi emosi gitu guys ya. Karena kalau kita melihat dari peta dunia ya, Israel ini berada di tengah-tengah negara-negara Islam, negara-negara Arab, ya kan? Ini negara-negara yang lainnya ini, guys, ya, di sekitar Israel ini kenapa diam aja, itu yang jadi masalah, guys. Kenapa orang-orang yang malah jauh dari Palestina seperti Indonesia, Malaysia ini malah seolah-olah kita ini berani mati ya demi saudara kita yang ada di Palestina gitu loh. Tapi negara-negara yang berada di sekitar Israel ini, negara-negara Islam, negara-negara Arab ini, kesannya seperti mereka tidak tahu menahu masalah ini. Ini udah berlaku beratus-ratus tahun gitu loh ya. Aku nggak tahu deh. Aduh, astagfirullahaladzim. Jadi sedikit emosi aku akhirnya. Oke lah, kita lanjut lagi nontonnya. Astagfirullah. Kesempatan untuk mereka move daripada satu area ke satu area, walaupun nak balik kampung sendiri, orang kampung saudara mara ke semua tu, mereka akan dicek secara tara di setiap checkpoint yang dilalui. Kalau kita contohnya dari Jericho ataupun daripada sempadan Jordan untuk sampai ke Jerusalem, kita melalui beberapa checkpoint, katakan ada 5 checkpoint secara drive-thru checkpoint saja. Tak payah berhenti langsung kerana kita menaiki bas pelancongan yang berpermit. Tetapi sekiranya orang Palestin, dia kena setiap checkpoint itu mungkin 1 jam, 2 jam, ada yang sampai berjam-jam. Ini kurang ajarnya rejim Zionis kerana kurang ajar gitu. Mereka yang mengawal pergerakan. Tuan rumah nak masuk pergi rumah mana, nak pergi bilik A, nak pergi bilik C, nak pergi ke kitchen, semuanya kena kontrol. Ini ini emosinya ini akhirnya ya. Apapun kita sebenarnya sampai di Jerusalem dan kemudian kita menetap di sebuah hotel wakaf bernama Hotel New Metropole. Hotelnya sebenarnya pada kami yang biasa travel sebenarnya bukanlah hotel yang agak standard. Harga dia macam harga hotel 5 star. Walaupun kita membayar lebih, tetapi untuk kualiti yang lebih rendah. Tapi kita kena fikir, itulah bayaran yang kita berikan untuk memajukan orang-orang Islam di Jerusalem. Okay, sekarang ni kita berada di hadapan New Metropole Hotel. Sekarang berjalan nak ke gate Herod. Lebih kurang dari hotel, walaupun hotel ni sebenarnya tak adalah orang kata tu semengah sangat, ataupun mengah lah sikit. Tapi hotel yang ini ialah hotel wakaf. Walaupun hotel ni adalah hotel wakaf milik Palestin dan juga pembangunan ekonominya juga, dan juga menjadi hotel yang menjadi penempatan kepada pesakit-pesakit dari wilayah Palestin dari Gaza. Sekarang kita nak cerita tentang pengalaman masuk ke Masjidil Aqsa untuk kali yang pertama. Lepas masuk pintu Herod ini yang kita lebih kurang dalam 500 meter untuk sampai ke masjid utama.
Dan Ada motosikal juga di sana ya. Dari corong-corong speaker yang berada di sekitar ini, ambient sound yang dipasangkan. Muslim Memang terasa Quarter. kawasan ini adalah kawasan wilayah Islam kerana di Masjid Al-Aqsa ni sebenarnya ada 3 penjuru yang dikongsi oleh 3 agama utama di dunia, iaitu yang pertama Judaism, dan kemudian yang kedua ialah Kristian, dan yang ketiga ialah Islam. Nampak kedai-kedai dah tutup dah banyaknya, kedai macam kopi. Jadi ada agama Islam, Judaism, dan Kristian ya, Armenian Christian. Nah itu. Ini kerana ini waktu Isyak, dan masjid ini bukan masjid macam Masjidil Haram yang mana ada yang lepas jualan waktu juga solat, ini. dia akan tutup. Ini masalah dengan pengaturan yang kita terpaksa mengikut aturan yang ditetapkan oleh rejim Zionis ini. Anda bayangkan untuk kita masuk ke Masjidil Aqsa, kawasan itu adalah kawasan yang bila kita nak masuk, dia akan tanyakan adakah kita ni orang Islam ke tak, tetapi dia tak tanya Muslim or not. Tentera Yahudi dia depan-depan kita, dia akan taftish kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Qul huwallahu ahad. Asyhadu an la ilaha illallah. Benda-benda macam ni, all this common thing adalah yang menjadi ujian kepada kita yang nak masuk ke Al-Aqsa tu. Kena tanya dulu, taftish dulu. Kalau dia yakin kita ni orang Islam, baru diberi masuk ke dalam Masjidil Aqsa. Okey. Syukur Alhamdulillah kerana berjaya direzekikan juga oleh Allah untuk menampak masuk ke haramain yang ketiga dalam Islam, iaitu Masjidil Aqsa. Masya Allah. Dan sekarang berhadapan dengan kita ialah Aku ikut meremang aku nontonnya ini. 18 darjah Celsius dan agak Cantik berangin. banget guys. Kesejukan sedikit di sini, dan Al-Aqsa. belakang saya ialah Dome of the Al-Aqsa. Rock, dan kita akan memasuki gerbang yang di pertengahan ini untuk Al-Aqsa. sampai ke inilah Masjidil Aqsa yang tidak berapa Aqsa. famous. Kalau yang lebih famous dalam gambar orang akan perlihatkan Dome of the Rock, tetapi kurang menampakkan masjid utama ni. Masjid utama yang kita akan solat Isyak sekejap lagi. Subhanallah. Masya Allah. Ini ya, Masjid Qibli Al-Aqsa. Ini kali pertama aku lihat dalamnya seperti ini ternyata. Interior Masjid Qibli. Cantik betul guys. Sholat ya. Yang belum sholat guys, jangan lupa sholat ya. Lowongan azan dari Masjidil Aqsa sendiri. Insya Allah, Insya Allah. Saya terkesan sebenarnya semasa berada di dalam Masjid Qibli, apabila imam masjid itu dia sendiri berpesan, ajak orang-orang Malaysia, orang-orang Islam seluruh dunia datang ke Al-Aqsa. Al-Aqsa ini adalah tanah air kita. Jangan sampai kita ini terlupa yang kita ada sebuah lagi tanah suci yang kini sedang dituntut oleh musuh Islam. Alhamdulillah baru selesai saja melepaskan jadi sedih ya bersolat nontonnya ini. Isyak di Masjid Al-Aqsa untuk waktu ini, untuk kali yang pertama dalam hidup saya untuk merasa solat di masjid suci ini. Masjid Al-Aqsa itu sebenarnya satu compound yang besar yang di dalamnya ada 3 buah masjid, dan satu lagi masjid adalah Masjid Burak. Istimewanya Masjid Burak ialah dinding Masjid Burak itu adalah dinding yang sama yang disembah oleh orang-orang Yahudi. Dinding Kalau ratapan anda ini nak ya. tahu, insya-Allah kita akan bawakan lagi perjalanan kita di dalam masjid-masjid yang saya sebutkan tadi. Nak ke anda semua, kami bawakan secara eksklusif untuk kita tour dekat ruang tempat Nabi Isa dilahirkan. Nabi Isa. Di belakang saya ini, di sebelah kanan ini ialah tempat kelahiran Nabi Isa AS yang dipercayai Nurul Al-Quran. Dan juga kita bawa tour ke Masjid Dome of the Rock, dan juga kita bawa tour ke kawasan Masjid Burak. Kenapa Masjid Burak? Kerana itulah tempat katanya Burak ditambat sebelum naik ke Sidratul Muntaha. Kita sebenarnya berjaya menembus masuk ke kawasan Wailing Wall, tempat orang-orang Yahudi menyembah ini ya, kita tembok ratapan. Ini secara eksklusif. Klik subscribe dan juga follow kita dengan notification. Sudah bang. Dan insya-Allah kita ceritakan dalam sudah bang. episode. Sudah bang, nih ya. Tuh,
sudah saya subscribe ya, di subscribe ya, sudah dari dulu malahan ya. Episode yang mendatang. Ini apa ini? Gede banget kuncinya. Oh, ini pintu masjid ditutup selepas salat fardu. Oke. Besar banget guys pintunya. Ini ya, kok ada kucing. Aduh. Apapun pengalaman masuk ke negara Palestin ataupun negara Israel yang diklaim Israel ni, dia adalah satu perjalanan yang sangat sukar. Dalam kita kena bayar permohonan visa itu lebih kurang $50, tetapi kita tidak boleh apply awal. Kita kena apply ngam-ngam about 30 days sebelum departure kita, date untuk kita masuk. Dan sekiranya mereka dengan apa alasan sekalipun mereka tolak, dan biasanya itu application dia 30 hari sebelum, dan dia akan bagi keputusan sama ada kita boleh masuk ke tidak adalah dalam tempoh-tempoh last minute. Ada jemaah yang datang melalui Jordan, mereka ni dah sampai ke Jordan baru dapat tahu mereka tak boleh nak pergi. Ini tak jadi pada jemaah kami, tetapi jemaah kami pernah 3 orang ke 4 orang daripada yang beratus-ratus yang kita dah bawa, dah nak berangkat ke Jordan tetapi dapat tahu sebenarnya visa untuk masuk ke Israel tidak diluluskan. Dan ini menyebabkan satu kesukaran yang menyebabkan orang kata nak masuk ke Palestin susah, nak pergi Al-Aqsa susah. Pertama sekali kita boleh. Jadi prosesnya ini sengaja dipersulitkan gitu ya, permit masuk Palestina ini ya. Begitu. Jadi memang disengaja, memang dipersulit gitu guys ya. Boleh masuk ke Palestin melalui 3 jalan. Jalan pertama iaitu melalui Jordan menerusi Allenby Bridge yang mana yang kita ceritakan hari ini. Dan kedua, kita boleh masuk ke Israel melalui lapangan terbang antarabangsa Tel Aviv. Tapi di sini risiko dia ialah kalau dengan visa tadi kita masuk gagal masuk, perlu terus balik rumah semula. Risiko dia ialah anaknya bising anaknya. Kita deny untuk entrance, kita tak ada jalan lain. Kalau di Jordan kita bolehlah jalan-jalan di Jordan, tetapi kalau deny masuk ke melalui Tel Aviv, kita the next destination ialah balik rumah, balik Malaysia terus. Okey. Dan yang ketiga ialah jalan yang paling sukar dan satu-satunya jalan yang dikuasai oleh orang Islam, tentera Yahudi dan juga tentera Kesatuan Eropah, dikawal oleh Hamas dan Mesir pada gate ini. Nak juga ni dia orang nak pantau juga macam mana pun. Tetapi dikuasai gate ini oleh orang Islam, oleh Hamas. Di sinilah sebenarnya kawasan yang paling susah, border yang sekejap buka sekejap tutup, sekejap buka sekejap tutup, yang juga border yang terkenal yang baru-baru ni kita dengar Ustaz Abid Liu. Border ini inilah border yang paling susah sekali untuk dimasuki. Ini adalah gate yang sangat kontroversi kerana kemasukan daripada gate ini dari Rafah masuk ke Gaza. Everybody know Gaza ini adalah seperti satu penjara terbuka yang terbesar. Nak masuknya susah dan nak keluarnya juga susah. Inilah 3 jalan yang utama untuk masuk ke negara Palestin. Aku jadi teringat juga ya, Ustaz Abid Liu juga pernah datang ke Palestina guys ya, beberapa bulan yang lalu kalau silap ya. Dia melakukan bantuan ya di jalur Gaza. Masya Allah. Oke ya. Akhirnya dengan saya mereaksi video Rare TV, ini video awal saya mereaksi Rare TV guys ya. Akhirnya seperti seolah-olah mengalami experience ya, benar-benar seperti saya itu melakukan perjalanan bersama Bang Saiful Rare TV ini guys ya. Allahu Akbar, syukur alhamdulillah guys ya. Benar-benar apa ya, terasa sekali gitu ya, saya merasakan perjalanan ini walaupun hanya tengok dalam YouTube guys ya. Ya semoga kita semua mendapatkan kesempatan ya ikut serta menjaga Al-Aqsa guys ya. Dan ada cerita dan juga entah kenapa tadi saya agak emosi ya ketika tengok bagaimana suasana Palestina ya, yang Israel itu begitu diurus dengan kerajaan mereka, begitu nampak modern, sementara Palestina ini tetap tandus, tetap ini keterlaluan itu dan kurang ajar memang guys ya.
ya sebuah video yang sangat menarik dan juga penerangan dari Bang Saiful Rare TV ini juga cukup menarik guys kalau beliau berkongsi guys ya. Dan lagi kalau kita lihat memang sungguh indah sekali negara Palestina ya, tapi di satu sisi lain kita sedih juga guys ya melihat semakin lama ini semakin mengecil sempadan Palestina ya. Itu yang membuat saya agak sedikit emosi tadi ya. Aduh, subhanallah, astagfirullahaladzim. Ya, oke. Guys, sepertinya itu sudah ya untuk video kita kali ini. Mungkin next kita bertemu lagi. Sepertinya masih ada part-part selanjutnya. Bagaimana Bang Saiful berjalan-jalan ke Palestina ya, ke tembok ratapan ya. Itu orang-orang Yahudi. Nah, itu mungkin boleh kita reaksi ya. Apakah kawan-kawan setuju? Saya lanjutkan reaksi Rare TV, tulis di kolom komen. Boleh Wak, lanjutkan aja. Nah, saya akan melanjutkan reaction ini guys ya. Oke, saya harus dulu. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir ya. Dan maaf ya kalau videonya memang durasinya cukup panjang ya. Saya harap kawan-kawan sudi nonton dari awal sampai akhir ya. Dan ya seperti biasanya kalau ada video yang menarik yang mungkin boleh aku reaction ya, korang boleh follow sosial media saya. Nah ini ya, Instagram, TikTok ataupun juga Facebook, kirim link videonya di sana guys ya. Dan akhirnya saya harus dulu, ada saya Wak Lonjong di sini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love Malaysia, I love Indonesia, I love you Palestine. Bye bye guys.